хилар, доьналла хилар, массанхьа шайн качество ю. ТӀаккха с первых дней, уггаре хьалха, Ахьмад-Хьаьжин уллехь араваьллачарах ву, дуьххьара хӀоттийна командир роты ву. Цул тӀаьхьа просто так министр кхаьчна вац, командир ОМОНа, замминистра по городу, массо а метте ша хьалха а ваьлла, мел чӀогӀа хала хилчий, муха хилчий дон шен некъа тӀехь дон. Вуха ца вухуш, тхуна оьшург воккхаволуш, ша хуьлу дӀахӀуттуш, хьалхаволуш ву Руслан Шаевич, Дала дукха вахавойла, Дала массо а вочу хилар ду. Россехь первый генерал в современном мире дон, дӀахӀоттийнарг нохчий, толам бац и Руслан Шаевич Алханов дон. Россин пачхьалкхехь уггар тешаме ву-кх дон, уггар хьалха дӀахӀоттаве аьлла, толам бац и дон.